און עס איז אויך אמת אז עס קומט אצינד אויף די פעלקער די ריי, אפגעבן א חשבון פאר טון אידן וויי אדער שטיין פון ווייטן און נישט העלפן זיי. זאגן מקובלים אז מען וויל וויסן צו די גאולה איז באלד זאל מען זען ווי די וועלט האלט. דען היינט קען מען שוין פארשטיין אז די וועלט מיט אלע אירע פאלשע אידעעס אמונות און עבודה זרות צעפאלט. אירע גייסטיגע מנהיגים זענען זיך מודה אליין אז אזוי קען מער נישט גיין און די וועלט מוז אונטערגיין ווייל זי איז מיאוס עקלהאפט און געמיין אז אפילו האלטן א אידיש מויל איז ניט שיין און זי האלט זייער שמאל אזוי ווי פארן מבול אמאל נאר פריער דארף זיין מחיית עמלק, און עס איז קלאר אז דאס וואס עס שטייט אין דער תורה מלחמה בעמלק מדור דור מיינט מען עס די עמלקים פון אונזער לעצטן דור, דור איז ראשי תיבות פון דייטשלאנד רוסלאנד א גלייכע פאר געווען קריגס פארבינדעטע אין דעם ערשטן יאר, דייטשלאנד איז אין יאר תרצ"ח בגימטריא מחיית עמלק ארויס א קאמף מיטן גוף פון די אידן און געווארן אויף דריי טיילן צעשניטן, און דער נאמען פון איר פירער מיטן קולל ימח שמו איז בגימטריא גזירה היא מלפני פונקט גענוי אין דער ווארט מת איז אויך אזוי, דאס איז געווען דער סוף פון זיי. אצינד קומט אויף רוסלאנד די ריי, זי איז דער רוח פון עמלק וואס פירט א מלחמה מיט דער אידישע נשמה מיטן באשעפער אליין, דאס איז אדום עשו גוג ומגוג מלך הצפון, שטייט כי מצפון תפתח הרעה, רעה בגימטריא קאמוניסטן, אזוי שטייט אין דניאל די בני אדום וועלן אויף ירושלים גיין און די בני ישמעאל וועלן צוזאמען גיין, דאן וועט קומען פון דער עק וועלט א שטארקע פאלק און מיט זיי מלחמה האלטן גיין, און דאן וועט צו די אלע קומען דער באשעפער אליין און זיי וועלן אומקומען און אונטערגיין אמן. און וואויל צו די אידן וואס וועלן פריער דעם אמת פארשטיין. היינט זעט מען עס גייט לויט דעם וועג, און דאס קען געשען אין געציילטע טעג. אבער דער רבונו של עולם האט אויך אן אנדער וועג, אן שרעק. און האזינו ענדיגט מיט א רמז אויף אט די טעג, אויף דער צייט פון נקמה און בעתו אחישנה, אין איין פסוק, לי נקם ואשלם, ווען? א רמז אויף בעתו, לעת תמוט רגלם בגימטריא תשכ"ח, און עס ענדיגט זיך מיט א רמז אויף אחישנה, קרוב יום אדום וחש, בגימטריא ה' תשכ"ח, אויך כי יראה כי אזלת יד איז תשכ"ח, מיט די כוללות תשכ"ט, די לעצטע יארן פון גלות, און דאן וועט קומען דער גרויסער טאג פון נחמה, דער טאג פון נקמה.